Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me installeerime AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvara. AutoCAD Civil 3D tarkvara saab alla laadida autodesk.com veebilehel. Kõige lihtsam on, kui panen selle lõppu ka Civil 3D. Seejärel avaneval veebilehel, kerides veidi alla poole, ma näen, et ma saan alla laadida AutoCAD Civil 3D 2015 proovi versiooni. Tuleb siis tähele panna seda, et antud tarkvara on installeeritav vaid Windows 64-bitisele versioonile. Ja lisaks sellele, kui ma nüüd siit hetkel alla laeksin selle tarkvara installeerimise failid, siis tehakse seda järk-järgult, seega installeerima asudes on mul vaja samamoodi internetiühendust, et minu poolt tehtud valikuid veel lisaks alla laadida. Mina olen aga oma arvutisse kogu paketi eelnevalt alla laadinud ja need failid on mul kõvakettele lahti pakitud, mis järel ma leian sellest peakataloogist ka setup.exe faili, teen selle topeltklõpsu, et käivitada installeerimine. Installeerimisakna alglaadimine võtab veidi aega ning seejärel on mul võimalik valida, mida ma parasjagu siis installeerida soovin ning kuidas. Me räägime hetkel küll demoversiooni installeerimisest, aga paar sõnaga sellest, kui meil eksisteerib ka litsents. Meil on võimalik näiteks panna paika need põhi installeerimise seaded ja see läbi mugavamalt installeerida mitmesse arvutisse. See vastab tarkvara sellisel juhul me räägime Create Deployment valikust, kus siis me teeme ühe korra need valikud ära ja seejärel saame selle käivitada juba erinevates arvutites ja me ei pea nagu seal otseselt ise juures olema, et neid vahevalikuid teha. Mul on võimalik siin ka valida Install Tools and Utilities, kui ma teen selle peal kliki, siis kuvatakse mulle lisa tarkvara valikud, mida ma siis parasjagu saan installeerida veel. Nad ei ole otseselt seotud nüüd AutoCAD Civil 3D kasutamisega ja siit nimekirjast ma leian muuhulgas näiteks Object Enabler mooduli, mis on siis vajalik selleks, kui mul on arvutis ka teisi AutoCAD põhiseid tarkvarasid, et ka seal avatud AutoCAD Civil 3D joonised oleksid korrektselt kuvatud. Lisaks sellele, kui ma soovin AutoCAD Civil 3D installeerida võrguversioonina, siis on ka võrgu litsentsi haldamise tarkvara siin olemas, Network License Manager. Autodesk CAD Manager Tools võimaldab mul seadistada erinevaid Autodesk tarkvarasid, minu arvutis põhiseadeid. Autodesk Content Service on siis teenus, mille kaudu ma saan sisu jagada üle võrgu ja teostada ka selles sisus siis nii-öelda otsingut üle võrgu. Osaliselt on mul need ka eelnevalt juba installeeritud, sest ma lähen siin Back-nupuga tagasi ja klikin Install-nupul. Seejärel juba laetakse AutoCAD Civil 3D põhiinstalleerimise dialoogide jada, kõigepealt siis litsentsi info. Kui see on minu esimene kokkupuude Autodesk AutoCAD Civil 3D tarkvaraga, siis kindlasti on soovitav litsentsi infoga tutvuda. Hetkel ma siis valin I accept ja liigun edasi Next. Nüüd on mul võimalik juba valida, mis moodi ma tarkvara soovin enda arvutisse installeerida. Mul on põhimõtteliselt valida kahe erineva litsentsi tüübi vahel. On standalone, mis on siis üksik litsents ja on network. Network valik tähendab seda, et me kasutame tarkvara litsentsi üle võrgu ja selleks on siis võrgu litsentsi haldus tarkvara meil mõnda arvutisse installeeritud, millega me peame siis tarkvara käivitamisel ühenduma. Ja siin on siis vaja määrata enne kõike see arvuti, kus on see võrgu litsentsi haldus tarkvara installeeritud. Saan kasutada siin browse nuppu. Me ei vaata otseselt selle video käigus nüüd võrgu litsentsi lähemalt, mis tõttu ma liigun uuesti standalone peale. Ja kui on valitud standalone, siis ma saan valida ka seda, et kas ma installeerin selle tarkvara nüüd prooviversioonina I want to try this product for 30 days või juhul, kui mul on litsentsi info olemas, siis ma saan ka selle juba siin sisestada. Aga ma võin põhimõtteliselt alati installeerida ka selle tarkvara prooviversioonina, aga hiljem ma saan selle litsentsi aktiveerida. Ma ei pea selleks siis seda versiooni maha installeerima ja seejärel jälle uuesti valima ja siit siis sisestama need andmed. Selleks nagu ei ole vajadus, seda kõike saab teha ka hiljem. Nüüd veel paar nüantsi enne kui installeerimisega edasi liigume. Siin all osas on juba paaril varasemal sammul näha olnud ka Installation Help, System Requirements ja Readme lingid. Need siis avavad veebibrauseri lehe. Kõigepealt Installation Help. Siit ma leian lisainfot installeerimise kohta. Muuhulgas, kui ma peaksin vajama ka abi näiteks võrgulitsentsi ja võrguversiooni installeerimiseks, siis on siin valik Network Administrators Guide, nii et kindlasti mõistlik sellega tutvuda. Teen selle akna korra väiksemaks. Lisaks installeerimise abile on ka siin System Requirements
kust ma leian siis infot, millised on riist- ja tarkvaralised miinimumnõuded Windows-süsteemile ja ka siis arvuti riistvarale. Teen veel kord selle akna väiksemaks ja lisaks on ka siin readme, kus ma leian üldinfot AutoCAD Civil 3D 2015 versiooni kohta, mõningate omaduste kohta, seadete kohta, millega tasub kindlasti ka jälle tutvuda. Teen uuesti brauseri akna väiksemaks ja nüüd juba liigun edasi klikkides nupul Next. Seejärel ma näen juba üksikuid tarkvarasid komponente, mida ma installeerimise käigus saan siis valida. No mõistagi Autodesk AutoCAD Civil 3D on see põhivalik, see on ka siin linnukesega ees tähistatud, aga kui ma selle peal klikin, siis ma näen, et avaneb veel, no ütleme siis alammenüü, kus ma saan valida üksikuid komponente. Vaikimisin, et komponentid on valitud linnukesega märgitud muul, kas siis Autodesk Storm and Sanitary Analysis, mis on sademevee ja kanalisatsiooni modelleerimise pakett, on ka Autodesk Sub-Assembly Composer, mis on siis sõidutee ristlõigete modelleerimiseks. Exchange App Manager võimaldab mul AutoCADi tarkvarale lisada erinevaid pluginaid, väiksemaid programmijuppe ja need pluginad, programmijupid on siis alla laetavad või leitavad Autodeski eraldi veebilehelt. Seal on nii tasuta kui tasulisi programmijuppe, sõltuvalt siis valdkonnast, sealt võib ühteist asjalikku leida. Exchange Featured Apps plugin, tegemist on lihtsalt riba paaniga, ehk siis kasutajaliidese paaniga, kus kuvatakse, ütleme siis, erinevad pluginad viited, mis meile võiks huvi pakkuda, et tegemist ei ole siis otseselt lisa tarkvaraga, aga lihtsalt linki koguga. Autodesk AutoCAD Performance Reporting Tool võimaldab siis koguda tarkvara kasutamise käigus lisaandmeid, mis on seotud arvuti ressursside kasutusega ja seetõttu ka paremini raporteerida tekkinud probleemidest Autodeski. Autodesk BIM 360 on lisa plugin töötamaks BIM 360 rakendustega, mis on Autodeski veebipõhised rakendused ja eraldiseisvad tarkvarad ja vajavad ka eraldiseisvad litsentsi, kuid siin siis lihtsalt liides nendega suhtlemiseks. Kui ma nüüd kerin veidi alla poole, siis ma saan valida nüüd lähemalt sisu Select Content. Iga AutoCAD pealisehitusega, no antud juhul siis me räägime AutoCAD Civil 3D-st, on võimalik ka installeerida lihtsalt see tarkvara nii, et ta käivitatakse puhtalt AutoCADi kasutaja liidesena. Siin siis ka näha as AutoCAD. Mina vähemasti soovitan selle alati installeerida. Soovi korral saan siis käivitada nii öelda lihtsama kasutajaliidesega tarkvara, kui ma neid Civil 3D töövahendeid ja seadistusi ei vaja mingite jooniste avamisel. Nii et siin siis yes ja luuakse ka töölauale käivitus ikoon. Kui ma kerin siin alla poole, siis ma näen erinevate riikide lokaliseeringuid. Hetkel mind huvitab vaid kõige üldisem Civil 3D metric, nii et kontrollin, et ka siin lõpus oleks yes. Et siis soovin selle kohta ka käivitus ikooni töölauale. Kerin veel alla poole, ma näen Configurable Folders, kus ma saan siis erinevate komponentide süsteemi radasid muuta, kuhu need lisatakse. No kui näiteks tarkvara kasutatakse mitmes arvutis ja ka kasutatakse võrgulitsentsi, siis on mõistlik, et need komponentid paiknevad võrgukettal, et on võimalik siis seadistada selliselt see installeerimine. Antud hetkel me räägime üksiklitsentsist, ehk siis kõik seadistame oma arvutisse ja vaikimisi asukohtadesse. Kerin veel veidi alla poole, ma näen siin installation type. Üldjuhul typical töötab üsna hästi, kõik põhiasjad on valitud, aga ma saan võtta siit ka custom ja ma näen lähemalt, mida siis installeeritakse, mis on linnukestega valitud. Muuhulgas näiteks on siin Autodesk 360 for AutoCAD, mis on siis liides Autodesk 360 veebiteenusele, Express Tools, mis on enamikele AutoCAD kasutajatele tuttav, endiselt eraldi valitav, et need lisatöövahendid ka installeeritakse. Nii et siin ma jään nende valikute juurde, mis on sisse lülitatud, põhiasjad on kõik sees, mõned juhend materjalid on lihtsalt välja lülitatud, välja jäetud. Kerin veel veidi alla poole, ma näen siin sektsioonis Service Packs. Juhul kui ma nüüd installeerin AutoCAD Civil 3D tarkvara hetkel, kus on ka välja antud niinimetatud täienduspakette, siis kuvatakse need ja ma saan installeerimise käigus koheselt sellega paigaldada, nii et mõnevõrra lihtsam installeerida, et ei pea kohe peale installeerimist näiteks hakkama tarkvara uuendama, värskendama. Hetkel neid mul siin valida ei ole ja sellega ka lõpeb see seadistuse sektsioon. Siin ma klikin uuesti ülemisel nimel Autodesk AutoCAD Civil 3D, see suletakse, linnukene jääb ette ja järgmine valik on Autodesk Recap, mis on siis lisatarkvara, omaette tarkvara, võimaldab see töödelda laserandmestiku, ehk siis töötada punktipilvedega ja need punktipilved siis ette valmistada erinevate Autodesk tarkvarade tarvis, et neid saaks sinna laadida. Nii et siin all mingid lisaseadistusi ei ole. Autodesk 360 on siis veebiteenus
teenus, mis võimaldab mul jooniseid jagada teiste osapooltega, ehk siis koos töötada, koos töötamise töövahend. Ma saan lisaks ka veebi brauseri vahendusel näiteks faile kommenteerida. See eeldab mõistagi Autodeski poolset kontot, kuid selle konto saab luua ka tasuta. Minul on see siis eelnevalt juba installeeritud, nii et mul ei ole hetkel vaja seda uuesti valida siit. Ja seejärel juba ma saan valida, millisele kõvakettale ma soovin selle installeerida. Mina hetkel valin siin E ja klikin nüüd nupul Install. Ma panen tähele seda, et AutoCAD Civil 3D installeerimisel installeeritakse terve rida erinevaid komponente ja põhimõtteliselt need meie poolt valitud komponendid installeeritakse iga üks oma ette. Üks nendest on siis vaid AutoCAD Civil 3D, nii et kokku on mul siin 18 erinevat üksust, mida siis installeeritakse. Osaliselt on siis tegemist selliste komponentiga, mis on vajalikud lihtsalt AutoCAD Civil 3D tööks. Nii et kõiki me otseselt valida ei saanud linnukestega. Peale installeerimist ma näen kõikide komponentide kohta ka infot, kas siis nende installeerimine õnnestus ja lisaks sellele ka põhitarkvarade osas lisatakse ikoonid minu töölauale. Olles üle kontrollinud, et kõik on õnnelikult installeeritud, võin klikkida Finish nupul. Mult võidakse paluda nüüd arvuti taas käivitamist ja üldjuhul on seda kindlasti soovitav teha enne kui siis tarkvara käivitame.